Khawi thu manpha tampi, heh ding a om piak zongin, nong itna thu bang hong sul zo nuam kei. Tua hi nuntakna bulpi Jesu itna. Tua hi ka nuntakna. Ka thahatna ka lametna hi. Ka thahatna ka lametna hi. Nong itna theidan nei lo hi. Gupta nei lo hi. A kicing itna. Nong itna. Nong itna. Nong itna. Gupta nei lo hi. Nong itna. Ka minpi Go Sian Tuang kici, ka min neu na Sian ci hong kisap maw. Ina Tedim pan suak, Tedim ah suak hing. Ka pa min pen Sia Gin Za Lian, Sia Lian Bawi in kithei. Hong nusia khin, ka nu min pen Sia Ma Hau Go Cing, tu laitak Tedim ah Pasian na sep laitak hi. Tu lian laitak in ahih leh, US Tulsa khuapi ah, Far East Mission Church ah worship pastor hun bit in ah ka sep laitak hi. Ina tua kawm mah in ah Tulsa mah ah ORU, Oral Roberts University ah Worship Arts sang full time ka kah laitak hi. Aw, tua pen hih phatna le biakna maw, praise and worship la phuahna tawh kisai in ah, diakdiak in ah hih khangthak sungah mah ta, i Pasian i zatlate ahihna tawh kizui in ah tua pahtawina hong kipia tua hang hi. Phatna le biakna tawh kisai la lian pen, a sim lian in bel a vekin sim keng in maw, ahi hangin a khanman in ah, 300 kim, 300 bel pha nai in um keng in, ahi hang tua kim nai in um in. A kikhum lian ahih leh, a kithoh khin tawh, a kikhum lai tawh maw. Bangzah khawng dia, 30, 40 kim khawng hi inteh. Aw, kingah ei. Ka pa lian pen dena ka cih mah bangin ah Pasian in ah music le la lamah talent na pia in, uk cih tak mah zong uk kici maw, kici ci mawk ni in ah, a kithuahpih a lawmte na gen uh ciangin ah, in ah, kei suah ma pek pawl a kipan in ah hih ei Zomi sungah hih lakhui bawl masa in ah zong kithei maw. In ah Agape in ah late series in ah giat ciang hong bawlpih zo maw. In ah a tamzaw ahih leh aman la pen hih Mangla, Southern Gospel late ahi zongin ah hih khanlawhna la tampi tak, ei pau in ah tua la let kik a tamzaw maw. In tuate pen kizang lakhui a bawl, cih a tamzaw hi tua ama nasepna. Tuate la, a la letsate zong labua tampi tak bawl cih a tamzaw hi maw. In ah la a phuah lian leuleu bel, pawlkhat bel tua lakhui a zaw kihel zong om in ah, ahi hang kei lian mah a phuah lian sang a la let tak pen tampi tak om zaw inteh maw. Praise and worship i cih lian bel kei muhna ah, ahi, ama i laimal a kammal lian in ah ci leng praise cih pen phatna hi maw, worship i cih pen biakna simple takin ah ci leng. Tua hi in ah Lai Siangtho tungtawn in ah gen leng Pasian phatna i cihte ama i hong sepsakna sa maw taw, ei tungah hong sepsakna sate ahi zongin ah, a hang tampi tak om inteh Pasian phatna i cih. Worship i cih lian ciang leuleu in ah amah zahtakna i piakna maw taw, amah tungah, bangci de, ei lam pana i hih theih bangbang i piak kikna, a tomin a gen leng amah tawh naitak a kikholhkhopna pen worship ci hi in ah, tu lam ciang en a la bek tawh kigen in ahi hang, Praise and worship lian taktak pen la bek tawh zong hi lo inah maw, tua action ei nuntakna tawh Pasian a kiphat a, Pasian a kibia hi ci tua kei telna maw. La pen nam khat bek suak, nam khat hong suak ve maw. Tuate lakah worship leader a masa penpen a bel thupi ka sak a, hih munah maw taw Pasian in hong sam hiam ci i tel ding thupi sa ing maw. Inah Pasian i samna aw i za hiam cih tua. Tuate nihna ah kei tungah bang Pasian inah bang talent hong pia hiam cih maw, gentehna inah worship makai ding i hih teh music pen a tawm le a tam i theih loh hong phamawh veve maw. Inah hih music tawh kisai inah talent bang ciang Pasian inah kei tungah hong pia hiam, music ka telna cih cih leh. Tuate a thumna ah biak phatna biakna makai ding i cih pen mipi la makaih cih ciang bek hi nawn lo inah, phatna mipite pen Pasian i omna mai ah makaih ding hi ta i ciah, ei personal ngiat mahmah zong maw taw, mipi mai bek ahi lo a, ei personal ngiat pen Pasian tawh nisim a kizop den ding, tua pen nakpi takin a thupi ding hi cih i mu hi. Tua lo a dangdangte bel hih a music le ahi zongin a dangdangte bel hih dan a i sep toh khawm a kisim to thei maw. Tua mah hi pah cimawk leng a diakdiak inah music le hih la lama minthang zaw deuhte pen a ze-etna a lian penpen kiphatsakna mah hi pah a den maw. Inah i zakzak sa mah bangin a vantung Lucifer pen worship makai a i theih. Ahi zongin ah tua Pasian a biak, Pasian phat, Pasian phatna pen aman Pasian mun hong tuah nop ciangin ah Pasian in tua lungsim, tua lungtang pen deih lo ahih manin ah Pasian in ah tua Lucifer pen khia maw. Inah tua ahih teh tua Lucifer munah ci ni ei, a kilut hi ta i cia Pasian in ei hong sa thu ahih cianga tua ze-etna pen music tumte zongin ah lasate, a worship makaite tua ze-etna pen pai baih mahmah ding maw taw. Na tua i teh tua pen thei khol den a, tua dan lungsim hong lut leh tua pen hepkhiat pahpah ding tua thupi sa mahmah ing maw. Inah tua mah inah tha hong nemsak tua lo a tuamtuam hih kim le pam a haksatna ci bang mi kim in zong i tuah tek hi inah tuate bel ban gen nawn kei ni inah tua mah. Kithutuah theih nadingin ah, dena i cih mah bangin ah, i kiphatsakna lungsim paihkhiat ding tua nambat step khatna mah thupi sa pen pai ing maw. Ei tek kiniamkhiat thei pah leng tua pen kithutuah loh theih nading om lo. Nihna ah makaihna nuai-ah om zawh ding kisin ding tua thupi sa ing maw. Inah ei sang a pil kei zaw, ei sang a thei kei zaw, ei sang a siam kei zaw phial inah mi nungzui suak siam lehang tua pen ni khat ni ciang ei pen makai hoih kisuak maw taw. In tua ciang kithutuah loh theihna cih teh, dena i cih mah bangin ah ei le ei hi i kisak ciang mi tawh kipawl thei lo kitam maw. Inah ei hih thei phial zongin ah mi tawh kigawm khawm a thei, nasem theite pen a nasepna munah tampi tak gualzawhna tampi tak mu zaw. Inah kithutuah theih lohna a tuamtuam, a hang a tuamtuam bel tampi tak om in cin, hih a chin ei ah maw, gentehna inah hih gamdang a om lam, omte bang i hih leh bel nasepna tawh, sangkahna tawh i hun ngah khop ding tawm e maw. Inah tuate na zong tampi tak i kimaingap nang kiamsak ahih teh hun tampipi la a kimuh khop a kimaingap ding, lungsim kihon ding nakpi takin thupi dingin ngaihsun ing maw. Kei muhna lian leuleu ah kua thupi zaw, kua thupi lo zaw ci om kei lian maw. Inah mi muhna a bel a worship makai inah tawm makaih zaw deuh cih tua kilang zaw deuh bek hi. Ahi hang kei sandan lian leuleu ah worship leader ahi zongin ah, backup ahi zongin ah, music tumte ahi zongin ah, a nunga sound system lente, sound media lente maw, a vekin ah amau position, amau thupitna kibang gai sa ing maw. Inah i sep dan, i sep zia a kibang lo bek hi inah, kei muhna lian ah backup thupi lo zaw deuh. Inah music tum pen a nung lam a ding ahih ciang thupi lo zaw deuh ci om kei. A vekin ah za za thupitna kibang sa ing maw. La, lam khat lam pan ngaihsun leng bel, ei la online hong kihihsak cihte bel lungdam bel lungdam ding, lungdam huai e maw. Ahi zongin ah i hun le i tenna, i omna mun tawh kizui in ah maw taw, tua i gamtat theih ding bel nakpi takin a thupi. sa ing. Ahi hang na Pasian nasepna cih man tawh bangmah tampi a kihih lo ina, ahi hang la lian hi ta kei le man tawh mi neihsa khat peuhpeuh mipi adingin ah i lahkhiat ma ina bel a neite tua phalna nget pen tua pen hoih penpen. Bang hang hiam cih ei a hi lo photphot ahi ta maw. Ina a neipa a neinu hih pen ka suang thei diam, ka hih thei diam cih phalna i kinget pen tua pen lampi man hi cin tua um ing maw. Ina tua lo a phalna om lo ahih ziau ciangin ah mi neihsa khat ei thu tawh a hawmkhia suak hi teh tua pen kammal khauh lo tam bel thei khang ina a guta tawh kibang phial hi maw. Live i khahna, i deihna bel tua i worship, i biakpiak hun sung lian ah maw, midangte na hong kikhoppih thei ding, Pasian biakpiakpih thei ding tua hun tawh kibang a cih lunggulhna tawh live kikhah hi ina. Ahi hang pawlkhat ina tuhunte kikhangto in tua a live a video pen amau a tuam a kila ziau ina, dena i cih dan a kikhah in bangbang hi leh a la neite ahi zongin ah, a video zaihte mahmah ahi zongin ah maw, a pawlpi, a live khah pawlpite tungah ahi zongin ah maw. Ina hih la pen tha ngah ing maw. Ina tua dan tua dan ina khah nuam ing ci ina kitheihsak limlim hoih maw. Kitheihsak limlim tua pen khat le khat zahtak kipiakna, kirespectna i teh tua pen nakpi takin a thupi, mailam ah thupi toto dingin lamen ing maw. Kei min ngiat lian tawh he tu nung 2016 kum ina hi ki ministry mah ina zong tua live worship khat hong vaihawmpih ina tu laitak a kikhum laitak in tu kum sung peuhmah ina thoh zawh ding cih tua thungetna le maban tua om mah e. I a tamzaw bel hong lei ning cih lian ina bel om ngei kei maw, ahi hang i khat le nih, khat le nih ina a gentehna Sia Thang Tawng cihte pawl i tuate a dang zong pawlkhat om maw, amau bel love gift tawh hih la nong piak man ina lungdam ci ina lungdam kohna bel hong nei uh maw. Ina zuak dan cih dan lian in bel hawlkhat keng ina ahi hang tua dan a lungdam ko zong tampi om toto mah e. Love song lian bel phuak ngei keng. Mopawi la bel tam bel tam kei, dawng khat, dawng khat dawng nih khawng in teh. Kei muhna lian ah la pen bangci dia ei pawlpi tek ah i sak ding kisam tek ah i teh ei zia tek tawh la kizong ci mai ni maw. Ina pawlkhat tena hih dan ina mundang a ban zaw deuh tena tua dan gentehna ina la letsa om le tua kingen ci. Tua lo pawlkhat leuleu ina amau le amau a let zong om maw. Ina tua ina tua dan a kigawm khawm a kikhop a lamal hong kibat loh ciang tua bel a nop lohna ciang khat om maw. Ina hi thei le bang i phatna biakna ai kei le la committee khat bang om hen la tua takah direct in a maw, i nam khat in a bang pai thei le bang tua tampi tak nuam tuam ding in a lam um maw. Tua lian bel kei bang sang zo keng maw, bang hang hiam cih leh khatna ah worship ah ka kihelna pen bang hang hiam cih tel ding thupi maw. Ina music tum nop man maw, lasak nop man ciang tawh kihel i hih leh pen tua i ngimna pen thu nget lai-a Pasian ngiat mah donga tua pen i khantoh ding nakpi taka thupi. Denai cih taka worship makai, worship bawl, Pasian phatna biakna pia i cih pen pulpit tungah i din ciang bek a Pasian a kiphat a kibia hi lo ina a tamzaw pulpit tungah i om loh ciang i phatna i ban i biakna taktak pen tua kilangkhia zaw hi maw. Ina tua i teh khat veivei bel vai tuamtuam tawh i man lo a i pai thei lo bel tua bel ei gen thei om kei maw. Ahi zong ina ai thei pipi a pai lo cihte pawl bel Pasian ngiat tawh kizom a i ngimna i mansak ding kei bang tua bang thupi sa mai ing. Kei a lian pen lamal khat veivei dena i ka cih mah bangin ah hi Pasian i personal worship tungtawn panin ah lamal ngah ci mai ni mate Pasian in ah hong piak tua dan a ka ngah om. Tuate khat veivei ciangin ah Lai Siangtho kammal tungtawn a maw, ina Pasian in ah hong hopihna om tua pen la a bawl keng maw. Tua khit teh mang sung cih lian khat veivei la aw maw, la mal lian bel thei, khat veivei la aw la kisa valval khawng om thei in ah, tua pen thuak phet a ciamteh. Tua hi kei pah kei leh kimangngilh ziau e. In ah khat veivei bang zan kimkim a tua dan mang sung a la aw hong suak in ah zan kimkim a phone tawh record in ah ngaih kik ciang zak nop het lo. Hi duadua kei khawng zong om e maw. In cih dan a tuamtuam hi in ah, a kia lian mah a tamzaw den a ka cih hi Pasian phatna biakna laitak le Lai Siangtho kammal tungtawn pan a tamzaw. In ah tua tawh kituak in ah, tuate khat veivei te leuleu cia la aw, la masa maw, la aw koih, phuak masa in ah tua tawh kituak ding a la mal bawl kik cih dan maw, amah i a team, amah i thu tawh kizui ding a. Bangci di a, a hun tawh kizui in ah maw, tha ngah gai ing ci mawk ni in ah. In ah gentehna in ah, amah i nuntakna pen season tuam, a hun tuamtuam om e khat veivei. Pasian tawh kinai kisak hun a om ciang tua tawh kisai late tha ngah. A hiang, a pawngpi in ci leng. Tu lian laitak i kei personal a tha ngah, Pasian in piak tua itna la ngaih a cih tawh maw. In ah, tua le khuin bel om nai kei in ah, i na khe phung cih le nung deuh mah Pasian piak tuam it cih tua tu nai a ding bang tua teng in ah tha hong pia maw. Lungdam ing ei kei zong, hih bangin ah nung vaihawm siamnate uh lungdam mahmah ing. In ah ei Zomi sua phatna biakna pen hong kamtam pian lai leng i zat pen sawt nai khol lo ci mai ni maw. In ah hih biakna sungah in ah tuate a kisinto kawmkawm i hih manin ah lungkia lo a maw taw, lungkia lo a bangci dia Pasian mai mah i zon ngiatngiat ding tua pen nakpi takin ah thupi. In ah tua ciangin ah worship makai, music tum ahi zongin ah hih worship lam tawh kihel khempeuh in ah Pasian mai mah zong a maw taw hih ka nasep pen Pasian nasem mah hi ci a i ngaihsut theih ding, music tum ciang, lasa ciang le ei hun tun ciang bek a pulpit tawh ding cih ciang bek hi lo in ah maw taw. Hih pen Pasian na ka sepna sunsun hi, a hoih pen in hih ning ei cih tua ci a Pasian mai mah i zon tangtang ding pen nakpi takin ah thupi. Thumna ah khat le khat tha kipiak siam ding thupi maw. In ah, mihing i cih pen a tawntung kithat veva khin zo lo, tuate i team sungah a thanem khat om le kiphongto ding. In ah thatte in ah a thatnemte ngak a, a thanemte in ah thatte delh a maw taw khat le khat i kipanpih ding tua pen nakpi takin ah thupi dingin ah tua ngaihsun ing ei.